Jotono khulumka Facebook live onor jotono no lamsogo tini ang live ma faimani ngangkai kuduk masal ni yagulo aino hai chini belai kheno tabuk nangmani jora wo chini nangkukmani step jeng wansuk lainani yapri selainani kereng lainani jora awon bagai jeng khenani salo nukha sara tripura wo chini chini tipra dofani birmani kokno jeng sasini sawi to kulmayano jefrubo jeng bunyi mokolni tolawo bunyi mokolni dofani mokolni hamia mokolni chor mokolni phone haising siu jeng abo suran ebining bro nanobo jeng naine di jefrubo chini bororok ngangkai satok pitok tekto mangno tongo jeng sekang ni simi nai feka but jeng jefru chini odikar ni kok tisakai chini odikar ni kok jefru jeng khorang tisakai angkai jeng ngangkai hinjago communal jeng samprodayik hinjago jeng jefru chini tipra dofani kok no khorang sorot tisawo afurno jeng kubuni bosong rok bai communal hinjago samprodayik hinjago fia o jaga srai bujinani kok ngangkai communal sabo khlai tong abo jottono nugui tongo tabuk fang tini naidi nagorik surokha monchorok sal katang fang tini Biswajit Debormano bui buthari khibika tambagai Tiprasani bagai aba haikeno jeng nukha kwbangma jagarogo doctor rok bujago engineer rok bujak tokjak ungo abo haikeno koek dini gotona nainai diteisa chini je bukhuk angel riang tai chini takuk Abhijit Deborma hani borok no je jagao traffic rok bongni samung borok khlaitu abo bai chini apatti krible pia bini odikar busuk jora titong abo bo proyog khlaitong borok no lamao kariwi traffic tamo traffic jodi no traffic rules bai ke angkai dara bro new party ni bagai sadi angkai je tabuk traffic rule break khai ke angkai bini daitto tongu tamo bo fine tanui chalan khlainani hai hini bono je traffic bono thangi bui togui khaimane abhai to kono din ngimi ar abuni bisingo bo samprodayik sabo khlai ngangi chingui tong ang kaisa khub anakha angkoni headlines tripura hne je kaisa nangnya koksimani মুখ্যমন্ত্রীর উদ্দেশ্যে অশালীন মন্তব্য করেছিল অভিযুক্ত এঞ্জেল রিয়াংনি বসিও অভিযুক্ত ইসলামী খিবকা বরগ্নন হেনস্তব খাইনাই তাইসা বরগ্নন অভিযুক্ত বসনাম নাই ট্রাফিক কনস্টেবল বাই ববর হামিয়া ব্যবহার খাইকা হাইকা ইরেইকা বব হাই হামিয়া ব্যবহার খাইকা আবু নাইনানি কগিয়া তামখাই ট্রাফিক পুলিশ ব কোনো দিন আজাগাও আবু হাইকে চিনি বররকনি সাকাও সাতক টেকটক খ্লাইমাইয়া bini samung jorati bokhlaiteng abono kari jeng abo haikhi jesa jaga bo satok tekto jeng khana ka kabangma jatre pot sajakmani tribal ra pitalamu maidalamu abar jeng kabangma khana uitong abo belai khino chaya abon bagai khana chini TSF ni bakhakti khayei TSF ni bakhakti je 12 gonta ni bon saklai jakmani a 12 gonta ni bonno jengbo Tiprasa ngai সমর্থন khlayu jeng bahaino longtrai beliu tongnai chini longtrai beli ni rok jeng ojaga abo TSF ni choba hnei jeng tongnani kogya obo chini tipra dofani odikar ni choba chini bini nyai ba bini justice mannani engthung je employee je traffic borokno abahaike satok tekto butok khlaika abo belai kheno chaya klayo abo missionary manai ইঞ্জিন গাড়ি বাইক যে কোনো সময় ন অব উঙ্গি ন মানো বলে যে কোনো সময় অব ন উঙ্গি মানো আপুর সাবো ফাইয়া আবো কতর কক গিয়া অব উঙ্গি ন মানো অ্যাক্সিডেন্ট বুই বরক সিউইদা লাইবা অ্যাক্সিডেন্ট উঙ্গি সি উঙ্গু গাকে আবো হাই কে যে খরকসা টিপ্রা জুকনি সাকাও আবো হাইকে সাতক টেকটক খ্লাইজাকমানি আবনো চুঙ্গো সিউইনা হাই মাইয়া আর তামখাই जों बाहायनो लंथराय बेलियो मनुओ चुंगबो नंखनाय TSF rok norok sekangdi nongni logiu chungbo tongo ang bai thangbo nongkhonai chini kami amchaini borok jotono nongkhonai tai chini all long traibeli ni job to tongnai roknobo
ang kobogo faidi jengbo je tabuk chini takuk obijit tai chini bukuk angel riang bongni justice nayei jengbo logi rilayanu o TSF ni 12 gontani bonno o jaga naine ke jeng kabang mano nugunai di SC Atrocity Act o jaga khobjagu borok Tiprasa ngmani bagi simi borok no je obahai satok tek to khlaijak mani abo SC Atrocity Act oklayo ngaka abon bagi no chini sarat Tripura gnangui no obo tabuk chini santhai ambagai jeng long traibeli rok bohaino o jaga long traibeli ni jeng Tipra dofani Tiprasa rok bohaino jeng logi rilainai ang baithang bo logi rinai norok je tongnai rok norok je chini dofa obahai ke satok tektoni yakni kisapano norjak situng hini chongkhangkai norok bo jottono failai jadi faidi jeng khana monuo kuthumlainai chini long traibeli ni engei jaga phungom jottono malailai jeng malailai jengbo hunugrinai je o jaga o tamukhe jotton thani ani request tongo jeng o jaga kebno kono violation khanya thangya o jaga naini di jeng nukha human rights violation bo o jaga bo ungmi tongo ngai abun bagino jeng o jaga o kuthumlainai chini long traibeli ni jotto Tipra dofani Tipra sarok no kok kasaro faidi khana phungo chungbo oro logi rilayanu tai sara Tripura ono jotto jaga ono khlaijagi tongo jotto jaga ono je tongnai rok norok bo je jani jaga na bunio logi rilaijadi tangi ngakai obo chini dofa no buisak nangye ngmani siklayu jeng sekango nukha chini obahake marka sing jamatia no buthari khibjagu officer rok pojonto se yogya tini student bo yogya tini chini burui charai sikla sikli jotto se yogya bongni satok tektoni yakni chini Paritoshdebbarma no bui buthari khibka kono taubo justice gri tamukhe human rights violation ungmi tongo abono chini je phaine rokno bang kok kasaro khana chini long traibeli ni ngangai jeng mono kuthumlainai norok jottono faidi logi rilainai tamukhe jeng over excited ungnani bo kokya over emotional ungnani kokya jeng just o jaga o obijit Debbarma tai angel riang bini je bono bunai toknai a traffic police no daktino bono je aino tongmani a aino khiklai bono bini chakri ni sogogiri nani engthung jeng abahai dabino nailai jeng Tipra dofani Tipra sarok jeng khana nongkholainai tamukhe o jaga o chini kok kasarmung kebo bai jeng walai bulai toklai ni nani kok krei tai kok kutung salainani kok krei jeng chini je andolon ba chini je naharmung a naharmung go simino jeng thanglaiano jeng logir laiano jeng pal khei a jaga o jeng justice sannai jeng obahaike je chini Tipra dofarok obahaike satok pitok khaijak manno jeng nasleo o naslemung phunuklainai aboni bagui je bukhao abahaike wansuk tongnai chini dofanam hai satok tektok khaijak manibo jengbo asugui tongya hani chongkhangkai norok jottono khana phailai chini long traibeli wo bahaino chini TSF rok tongo chini TSF rok norok sikang di norok no sung logirinai jottono no belai hambai tai ang khaklayo khana jottono sopai beyan jottono na hambai